O cjalai e o viodei l'agnel in pîts su la mont di Sion, e cun lui 144.000 di lôr, che a vevin scrit sul cerneli il so non e il non di so pari. O sintii une vôs che vignive jù dal cîl, come il sunsûr di grandis aghis e il runtinâ di un grant ton. La vôs che o sintii e jere come chê dai sunadôrs di arpe, che a compagnavin cul cjant li lôr arpis. A cjantavin une cjante mai sintude, denant de sente e denant dai cuatri nemâi e dai viei. E nissun nol rivave a capî chê cjante, dome i 144.000, ducj chei salvâts de tiere. A son chei che no si son insociâts cun feminis, di fat a son vergjins e a compagnin l'agnel pardut là che al va. A son stâts salvâts framieç dai oms, tant che primiziis par Diu e pal agnel. No si cjate ombre di bausie su la lôr bocje, a son cence magle. Daspò o viodei un altri agnul, che svualant al mieç dal cîl al puartave un Vanzeli eterno, di contâlu a la int de tiere e a ogni gjernazie, tribù, lenghe e popul. Al berlave ad alte vôs: Veit timôr di Diu e laudailu, parcè che e je rivade l'ore de sô sentence. Laudait chel che al à fat il cîl e la tiere, il mâr e lis risultivis des aghis. Un altri agnul al je daûr berlant: A je colade, a je colade la Babilonie la grandonone, chê che e à incjocât ducj i popui cul vin de sô prepotence e des sôs porcariis. Po dopo ur lè daûr un tierç agnul, berlant a grande vôs: Ducj chei che si butin in zenoglon denant de besteate e de sô statue, e che a àn il so marc sul cerneli o su la man, a bevaran il vin de rabie di Diu, che al è strucjât rût te cope de sô vendete, e a saran tormentâts cul fûc e cul solfar, presince dai agnui sants e dal agnel. Il fum dal lôr torment al larà sù pai secui dai secui, e no varan padin ni dì ni gnot, ducj chei che si butin in zenoglon denant de besteate e de sô statue, e che a son marcjâts cul marc dal so non. Chi si palese la fermece dai sants, che a rispietin i comandaments di Diu e la fede in Gesù. In chel o sintii une vôs dal cîl che e diseve: Scrîf: Furtunâts di cumò indenant i muarts che a muerin tal Signôr. Propit cussì, al dîs il Spirt, a polsaran des lôr fadiis, parcè che li lôr voris ju compagnin. O cjalai ancjemò e ve un nûl candid, e sul nûl al jere sentât un, sul stamp dal fi dal om, al veve sul cjâf une zoe d'aur e te man un falcet ben ucjât. Un altri agnul al jessì dal templi berlant a grande vôs a di chel che al jere sentât sul nûl: Bute il falcet e sesele, e je rivade l'ore di seselâ, parcè che il forment de tiere al è palomp. Alore chel che al jere sentât sul nûl al butà il so falcet su la tiere, e la tiere e fo seselade. In chel al saltà fûr dal templi dal cîl un altri agnul, ancje lui cuntun falcet ucjât in man. Un altri agnul, che al à podê sul fûc, al saltà fûr dal altâr e al berlà a grande vôs a di chel che al veve il falcet ucjât: Bute il to falcet ucjât e vendeme i raps dal vignâl de tiere, che la uve e je madure. L'agnul al butà il so falcet su la tiere, al vendemà il vignâl dal mont e al butà la uve tal grant brantiel de vendete di Diu. A folarin il brantiel fûr de citât, e dal brantiel al saltà fûr sanc, che al rivave infinamai ai smuarts dai cjavai, par un 200 mils dulintor.